akka, rraqem-ines, idan tusa-d 14. 7, 8, 12, 14, di lfeqra 16. Tella tayeḍ nniḍen di lfeqra 14. Tagi s teqbaylit i tt-id-wwiɣ. S teqbaylit. Ula s teqbaylit ilaq ad d-nawi lbicarat. Akka i tt-id-nawi s teqbaylit, s taɛrabt, s trumit. S teqbaylit, ɛla kulli ḥal. Ur ẓriɣ, wwiɣ-t-id, ur t-id-wwiɣ ara, maɛlic, ad t-id-jebdeɣ. Lmuhim, atan mṣewwer dagi, mṣewwer. Semman-as awal n tudert, akka i s-qqaren nutni i Linǧil. Ama d-tiniḍ kalimat lḥayat. Yeɛni wagi ad teɣreḍ, ad teḥluḍ. Kun ẓer azekka ad teḥluḍ neɣ ad temmteḍ. Lmuhim, akka isem-is, awal n tudert. Dagi, lbicara acu-tt? Tagi d lwaṣiyya, d lwaṣiyya i yefka Ɛisa ɛalayhi ssalam uqbel ad iruḥ. Uqbel ad iruḥ, yenna-yasen uqbel ad ruḥeɣ, atan ad ken-id-beccreɣ s yiwen ad d-yasen après. Yeɛni lbicara. Ulac dagi lbicara xaṭer amek tettili. Ma d asmi ad d-ini kan ad ruḥeɣ, ad d-ceggɛeɣ yiwen. يبشر بمن يأتي بعد. فعيسى عليه السلام كما جاء في الإنجيل قبل أن يذهب، yenna-yasen ad ken-id-beccreɣ s yiwen ad ruḥeɣ ur t-id-ceggɛeɣ. Yiwen-agi. D yiwen-nni kun ɣef acu neddawar. Anwa-t? Mačči d lfelsafa yettḥewwis nekni, yettḥewwis lḥeqq. Anwa-t wagi? Amek yella dagi s teqbaylit, yedɛu cwiya, rubbama zbad ɣeḍba, yenna-yak, ma tḥemmlem-iyi, ma tḥemmlem-iyi, ḥerzet lewṣayat-iw. Ma tḥemmlem-iyi, awimt lwaṣaya-agi, les conseils ad wen-d-fkeɣ. Nekk ad sutreɣ, ad sutreɣ, ama s-iniɣ yiwen i leɛnaya-k xdem akka, leɛnaya-k efk-iyi. Ad sutreɣ baba, qqaren nutni lab, Ṛebb, xaṭer sɛan tlata, ttamnen s tlata. Ttamnen s baba-agi, netta d mmi-s, akked Ṛṛuḥ Lqudus. Tlata, akka i ttamnen. Ini-asen, idan Sidna Ɛisa dagi, ad ssutreɣ i baba, ad wen-d-yefk amɛiwen. Ɣur-k, amɛiwen. Amɛiwen. Kan ruḥeɣ, ad ssutreɣ s baba, ad wen-d-iceggeɛ yiwen umɛiwen nniḍen. Ula d wagi atan bleu. Sɛan lmeɛna. Ara yilin yid-wen dayem. Ay yeqqimen yid-wen, amek i qqaren akkagi, arma tenger ddunit. Idan attan lbicara, ur s-rniɣ ara, ur s-sneqseɣ ara, ur ttḥerrfeɣ ara. Kalima fi makan kalima. Amek i yella dinna? Ɣer, ur ssineɣ ara ad ɣreɣ, ur ssineɣ ara ad ketbeɣ. Dagi nekkni neǧǧa-tt akken tella. Swaswa. Atta taktabt-is. Yezmer même ad neṭṭef dagi, ha, melmi, kada, sel taktabt-agi, amek tella. Idan lbicara-agi tettwalim s teqbaylit attan. S taɛrabt tella dagi ɣur-i, ṭebɛen. Ad tt-id-ɣreɣ, yelha, ad tt-id-ɣreɣ. Yenna-yasen: إن كنتم تحبونني فاحفظوا وصاياي، وأنا أطلب، السترة، من الآب فيعطيكم معزيا. Dagi muɛezziyan, amɛiwen-agi, dagi semman-as معزيا آخر ليمكث، kan yeqqim، يمكث معكم إلى الأبد. روح الحق، كمل، الذي لا يستطيع العالم أن يقبله، إلى آخر الكلام. Win newwi-d ad nẓer anwa-t amɛiwen-agi, anwa-t lmuɛezzi-agi, anwa-t? Wagi su'al, anwa-t wagi? Ad nḥewwes akk fell-as, ad nwali amek ad nǧaweb. Ṣaḥ, dagi nezmer ad neḥbes, ma yella s trumit neɣra-t-id, mliḥ tḥekmu sami. Yenna-yasen, Jésus dit, bien sûr, Jésus-agi, non, ça n'existe pas. Jésus-agi, non, yenna yiwen lɛalem, c'est une maladie, beddlen akk ismawen, netta isem-is I, c'est Y, mbeɛd rran-t J, netta isem-is Isu, yeɛni Ɛisa, Ɛisa, rran-t J, mbeɛd qqaren-as J. Lmuhim, Jésus dit, Ɛisa, alayhi salam, يقول: Moi, je prierai le Père, l'Ab, il vous donnera un autre paraclet, paraclet, wali mliḥ paraclet-agi. Rriɣ-as waḥed dinna. Paraclet qui restera avec vous pour toujours. Jean 14, verset 14, neɣ partie 14, verset 16. Tura, amɛiwen-agi, taneṣrumit-agi, s teqbaylit, s taɛrabt, lmuɛezzi, kada, anwa-t? Anwa-t? Di lkitab-agi, si d-kkseɣ winna, attah, amin. Taktabt-agi, syenna, syagi. Taktabt-agi, ad nruḥ, xlaṣ. Ad nruḥ ar lversi-agi. Atan lversi-agi, atan dagi. Ha, le verset-agi, wagi mačči ccerṭ teḥkmu sami, surtout xas lḥal n taḥt. Acu dagi i nebɣa mi d-newwi lkitab-agi? Acu d-nnan l'explication n lparkli-agi, amɛiwen-agi, anwa-t? Ukessar-nni, alni, atan dagi, dagi acu d-yenna dagi? Yenna-yak dagi, c'est un terme grec, le paraclet. Le paraclet, neɣ le paraclet-agi, lmuɛezzi-agi, yenna-yak c'est un terme grec. À savoir, est-ce que c'est un terme grec? À savoir, axaṭer llan kra i d-yennan belli c'est un terme hébreu, ayen grec. Yeɛni kan ma tekteb s lyunaniya. Ɛisa ɛalayhi ssalam kan yetkellem bil ɛibriya. Walakin nekni, maɛlic, ur nettǧadal ara deg wannect-a. Ad d-nini, yenna-yak c'est un terme grec, acu lmeɛna-ines? Un défenseur, un consolateur, yenna-yak sont autant de traductions, mais je dis insuffisantes. Insuffisantes. Lmeɛna-ines, akka, ربما d wagi d lmeɛna-ines. Mais est-ce que c'est sûr? Acu lmeɛna-ines? Axaṭer tagi d lbicara, ilaq ad ncerḥ anwa-t. Axaṭer yekkes بعض ما يسمى كلمات، amɛiwen, kada, undini, ad d-nɛawed. Wagi d nuɣal ɣer-s, mazal ad nɛawed une autre partie di Jean, fi Inǧil Yuḥenna. Idan dagi, acu d-qqaren Naṣara? Ad nuɣal ɣer ɣur-sen. Qqaren-d amɛiwen-agi, le consolateur-agi, le paraclet-agi, anwa-t? Qqaren-d d Ṛṛuḥ Lqudus. C'est le Saint-Esprit. Ɣef wannect-agi, di le titre, daxel n lkutub-agi-nsen, le titre, amek ad tafeḍ le Saint-Esprit. Belli Jésus, neɣ Ɛisa, yenna-yasen-d, ad wen-d-iceggeɛ le Saint-Esprit. Ṣaḥ. Llant بعض الأسئلة. Wali kan. Awalen, yenna-yasen-d amɛiwen nniḍen, un autre. Ma yella c'est un autre, le Saint-Esprit. Est-ce qu'il yella di lweqt n Sidna Ɛisa? Yella. Yella. Yella yettas-d ar Ɛisa, yettas-d ar Yazid, yettas-d. Idan yella. Ṛṛuḥ Lqudus-agi mu d-qqaren, yella di lweqt-nni. Amek a wen-t-id-iceggeɛ, alors qu'il yella? Yella. ثانيا، آخر. Yiwen nniḍen. Wis tlata, ay yeqqimen daymen yid-wen. Wis rebɛa, d amɛiwen, ad ken-iɛawnen. Aṭas n ṣṣifat i yellan. Bac ad d-tiniḍ kan akka d Ṛṛuḥ Lqudus, ilaq ad tǧawbeḍ ɣef lmas'ila-agi. Ssu'al akk ameqqran, c'est que yiwen nniḍen. Ma yella tenniḍ d Ṛṛuḥ Lqudus, amek i d-qqaren le Saint-Esprit, ass-nni amek i d-nnan imusnawen imeqqranen, le Saint-Esprit il existe, lweqt-nni Ɛisa ɛalayhi ssalam, yella yettas-d fell-as, yettas-d ar ɣur-sen, yettas-d ar les élèves-nni, yettwali-yasen, netta i sen-yennan amek i ketben, ila ɣayr dalika. Amek i d-iswan? Yenna-yasen yiwen nniḍen. Bac ad nernu mliḥ, mliḥ, mliḥ. Wagi d la partie-nni i iɛeddan, axuya Kamal, arnu-aɣ-d fell-a. Axaṭer tagi tesɛa lɛalaqa akked tagi. Bac ad nefhem mliḥ, ilaq ad nernu ad nessekcem llafita-agi nniḍen. Ad tt-id-nessekcem, ad nessekcem ṣṣifat n lmuɛezzi-agi. Neɣ amuqaran, lparakli. Qqaren-as lparakli, qqaren-as lbarqalit s taɛrabt, qqaren-as klios, aṭas n yismawen. Fi lḥaqiqa, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer isem-agi n lparakli-agi, dagi nekkni nsemma-yas wali mliḥ amek i s-nsemma. Madam nekkni ad tsemmin. Ad tsemmayem ismawen i wagi amɛiwen-agi. Nekkni dagi nenna-d Ɛisa ɛalayhi ssalam يبشر برسول اسمه أحمد. اسمه أحمد.